Dom Virgílio konvida sarani hotu-hotu atu reza ba matebian sira no evita problema iha loron finiadu ne'e. Ligadu selebrasaun loron santu sira no loron matebian ne'ebé monu iha semana ne'e, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva SDB husu ba sarani sira hotu atu reza ba matebian sira, hodi sira bele hetan naroman no goza Maromak nia reinu iha lalehan. Aleinde ne'e, Dom Virgílio mós husu atu sarani sira halo reflesaun ba loron santu sira nian, ne'ebé ho nia finalidade katak ema hotu loron ida sei fila fali ba nia Kriadór. Timor hanoin ba loron finadu ne'e, ita hanoin liu kona-ba ita-nia matebian sira. Maibé kuandu ita hanoin matebian, maibé saida? Matebian ita hanoin, ita haluha katak molok to'o iha dia 2, ita dia 1. Dia 1 ne'e ita selebra loron santu sira ninian. Katak sira hotu ne'ebé mate, la'ós maski naran la iha kalendáriu, maski estátua la iha, la iha imajen, maibé ema ne'ebé moris iha rai ne'e halo didi'ak sira-nia knaar, ne'ebé oras ne'e iha Maromak nia kadunan, naran, ita hanoin sira-ne'e hotu iha loron ida ne'ebé ita bolu iha dia 1. Ita dia 1 ne'e ita selebra loron ne'ebé dehan katak ita sarani hotu ne'e ninia objetivu mak ne'e loron ita mate karik atu ita fila fali ba Maromak, hamutuk ho Maromak. Mak ita selebra iha loron dia 1 ninian. Dia 2, mak ita hanoin ba matebian hotu-hotu. Reza ba matebian hotu-hotu. Liuliu matebian sira ne'ebé sira-nia klamar seidauk to'o iha Na'i Maromak ninia kadunan. Entaun, dia 2 ne'e konvida ita sarani hotu-hotu atu hanoin fila fali ita-nia matebian sira hotu. Entaun, loron rua ne'e lori ita ida-idak hodi hanoin katak ita ema la'o rai, ita-nia finalidade, ita mai husi Maromak, fila fali ba Maromak, fila fali ba rai, fila fali ba Maromak, maibé ita mós buka oinsá atu prepara ita-nia an. Entaun, selebra loron matebian nian ne'e la'ós de'it hanoin kona-ba sira de'it. Ita agradese ba Maromak fó ona mai ita, ita-nia matebian sira hotu ne'ebé ba sira-nia kontribuisaun, ba ita ida-idak nia família, ba ita-nia rain, ohin ita hanoin sira, reza ba sira, atu sira mós bele goza Maromak ninia rahun di'ak, maibé ita mós reza, atu ita ne'ebé iha loron ida-ne'e mós tulun ita, la'ós atu hanoin liu hemu tuak, halibur malu, halo festa, depois ikus mai ita baku malu, ida-ne'e la'ós ona rate ka semitériu ne'e la'ós mós fatin ba ita atu hafuhu malu, baku malu ne'e, maibé iha rate ne'e fatin ne'ebé semitériu sira-ne'e fatin sagradu, fatin lulik. Tan ne'e ita bá ne'ebá ne'e lori ai-funan, lori lilin, bá sunu, reza ba sira. Arsebispu ne'e mós apela ba ema hotu ne'ebé selebra loron finadu atu mantein pás, nune'e selebra loron finadu ne'e bele la'o ho hakmatek. Konvida atu ita hotu prepara ita-nia an, ita fila ida-idak fila fali ba ninia suku, ba ninia bairru, ba ninia postu, maibé ita bá ho objetivu ida-ne'e. Bainhira ita la'o ho objetivu ida-ne'e, bá hanoin atu reza, hanoin atu fila fali, besik liután ba ita-nia matebian sira, reza ba sira, sente liután sira, entaun, hanoin ita la'o ho finalidade ida-ne'e, hanoin sei ajuda ita atu bele selebra didi'ak duni loron finadu ninian. Ne'e duni enkoraja ema hotu, sarani sira hotu, prepara ita-nia an ba, liuliu joven sira hotu, labarik sira, mai ita hotu prepara ita-nia an ba loron boot finadu ninian, i liuliu ita mós, ha'u mós hakarak atu husu atu ita keta halo loron finadu nian ne'e, atu loron ida ne'ebé hotu tiha, orsida ita laran susar, tanba bele mosu fila fali violénsias, ka oho malu, ka tuda malu, ka tama, hanoin ita neineik-neineik buka ona atu evita buat sira-ne'e, buka atu hamoris finadu ne'e tenke halo duni loron ida ne'ebé bele halibur ema hotu iha loron ida-ne'e hodi reza ba ita-nia matebian sira. Loron 2 fulan Novembru sai hanesan loron ne'ebé Igreja Katólika dedika atu reza ba matebian sira, hahú kedas husi sékulu 13. Iha Timor-Leste loron refere la'ós de'it atu reza ba matebian sira, maibé ema barak mós aproveita loron refere hodi hala'o serimónia kulturál ne'ebé ligadu ho defuntu sira. Mateus Romário, Tito Silva, GMN.